Kesamkong Teisa tungphwlaijak Kwtal ke Teisa hainawhai Israel ni sakha salo Teisa choprob Palestine Gaza Strip ni simi rocket khibi tongkha Israel ni phasing aboni ulano joba kahai habar jakha Israel ni hastebo salni fungo damdogo Gaza ni dalbidal thaini simi Israel ni phasing rocket khitar tongkha salthamchi romoi a rocket khibi tongmani jarawa Tel Aviv aguliwo saktarmuni bagai saireni soundbo khonaka hone saimankha aboni logi Twitter by khwlai Israel ni military rok saklai rocket by choprob mani logi wo kwbang samwng hamya khwlainai rok bo Gaza Strip ni simi Israel of haye hapaikha kirilai phungni simino siring sorok ongjak lama guli kok mani khorangte malkhongo horjing mani nuk tongkha sal kwthang no guli kogoi Israel ni tongkosong lukorokni sakha choprob samwng hamya khwlainai rok borokno naitupmung khwlaina bagai ongkhorka aroni sengkrak rok Israel ni nangkukmani chef mana bagai chief David Adam saklai rocket khitarmani bagai Israel ni kotor building bo deramung rogo klaikha sago dukhu mane umor sinichi bisini khoroksa chakrajak South Israel amsani lukorokno nokni simita ongkhordi hene kosimung rjakha habano tonggosang khwlaina bagai kuchuk thani joto adong songbai achukmung khwlaimani ulo samwng hamya khwlainai rokni phasing operation iron short ni kosimung rokha Israel Bureau report Kokkhorang